יום רביעי פרשת שמיני, כ' אדר ב' תשפ"ב, די שיעור ווערט געגעבן לזכות יחזקאל זאב מאיר בן מלכה ציפורה, די שיעור ווערט געגעבן לנשמת רבי אהרן מנחם גרשון בן הרב החסיד רבי שלמה גפן, נדבה פון די קינדער משפחת גפן. מיר צוריק גיין צו קריאת שמע ביי ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, איז נארמאל ווייסן מיר אז די טייטש בכל נפשך מיינט אז א מענטש דארף זיין מוכן צו זיך מוסר נפש זיין פאר די רבונו של עולם, אוועק געבן אלע זיינע רצונות, ער זאל זיך קענען אריין ווארפן אין פייער פאר די רבונו של עולם, ווייל דאס איז די יסוד פון א איד, זיך מוסר נפש זיין על קיום שמו. ס'איז דא א אינטערסאנטע לשון פון די רמב"ם אין פירוש המשניות, אין פרק חמישי איז דער רמב"ם זייער שטארק מרחיב אויף יסודות פון אידישקייט, יסודות אין חסידות, וואס די יסודות לייגט אריין די רמב"ם אין ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, עס איז מורא'דיג די לשון ווייל ס'איז יסודות הדת, ס'איז בעצם די גאנצע פינפטע פרק אין די הקדמה, די רמב"ם האט דאך די שמונה פרקים וואס ער גיבט א הקדמה צו פרקי אבות, איז די פרק חמישי רעדט אויס די רמב"ם וואס מיר קענען אלס די יסוד פון בכל דרכיך דעהו, ביים סוף זאגט די רמב"ם אז דאס איז וואס שטייט אין בכל דרכיך דעהו, באלד וועט מען זען ווי די רמב"ם לערנט אפ ואהבת את ה' אלקיך ווי מען דארף טייטשן בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. אביסל לערנען די הייליגע לשון פון דעם רמב"ם. און זיך פרובירן פארברייטערן אין דעם אז א מענטש דארף עס בכלל חזר'ן די זאכן, און דער רמב"ם לערנט אז דאס איז קריאת שמע, דאס איז ממש פון די יסודות פון קריאת שמע. דער רמב"ם הייבט אן אזוי אין די פינפטע פרק, א מענטש דארף משעבד זיין, צריך לאדם שישעבד כוחות נפשו כולם לפי הדעת, איז די אמת מען דארף מקדים זיין אז מען לערנט די לשון, ס'איז נישט ממש די לשון הרמב"ם, דאס איז די לשון קודש'דיגע לשון וואס מיר האבן אין פירוש המשניות לרמב"ם, וואס כידוע איז די ארגינעלע וועג איז געשריבן געווארן אין אראביש, איז די שפראך איז אביסל א שווערערע שפראך, איז דא פירושים וואס זענען מסביר וואס טייטשן ווייטער צוריק איבער ס'זאל זיין גרינגער, אבער די די רמב"ם ברענגט ארויס א מענטש האט אסאך חלקי הנפש, און די חלקי הנפש פון א מענטשן זענען אלע סארטן, האט א מח וואס טראכט אויף אלע מיני אופנים, א מענטש האט אלע סארטן הרגשים און אסאך סארטן תכונות און אסאך סארטן צרכים וואס זיין נפש דארף האבן. דער אייבערשטער האט געוואלט פון א מענטשן אז ער זאל נוצן די אלע זאכן, א מענטש זאל זיין זייער געזונט בנפשו ובשכלו ובגופו, אויף אלע אויף אלע עניינים זאל ווערן דער גוף און דער מח אויסגענוצט ריכטיג, געזונטערהייט, אבער ער זאל משעבד זיין די אלע חלקי גופו אלעס פאר איין תכלית, ישים לנגד עיניו, א מענטש זאל לייגן פאר זיינע אויגן א גאנצע צייט איין תכלית, והוא, וואס איז יענע תכלית? השגת השם יתברך כפי יכולת האדם לדעת אותה, צו קענען משיג זיין דער אייבערשטער וויפיל א בשר ודם קען משיג זיין, ווייל מיר זאגן דאך אין די אני מאמין'ס, אוודאי לא ישיגוהו משיגי הגוף, מען קען נישט משיג זיין די רבונו של עולם, אבער דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין א מענטש דעת, און דער דעת איז אזויפיל דעת וואס ערפאדערט זיך פאר אונז, וויפיל א מענטש דארף קענען נוצן דער כח פון דעת צו דערגרייכן און משיג זיין השגות אין דער אייבערשטער, השגות אין תורה. און דאס איז וואס די עבודה אונזערע איז, דאס איז די ציווי וואס א מענטש איז געקומען אויף די וועלט איז געקומען פאר איין תכלית, ער זאל קענען דער אייבערשטער, און דער דעת וועט אים ברענגען צו א קרבת אלקים, צו א מסירות נפש פאר דער אייבערשטער, פאר קיום תרי"ג מצוות, פאר אלע תכלית'ן קומט מען צו, דארף מען נעמען אלע כוחות נפשו, און עס משעבד זיין אז אלע כוחות נפשו זאלן ברענגען דעם מענטשן צו קענען דער אייבערשטער. זאגט דער רמב"ם ווייטער, דארף א מענטש נעמען אלע זיינע תנועות און אלע זיינע מנוחות, אינטערעסאנט דער רמב"ם'ס שפראך, מנוחות איז טייטש זאכן וואס ווען דער מענטש רוהט זיך אפ, דער רמב"ם רעדט דארטן אויס אז א מענטש דארף זיך אפרוען, ווייל די נפש איז נישט א מאשין וואס דו קענסט עס אינגאנצן צוברעכן, ער דארף זיך אפרוען, אלע תנועות און אלע מנוחות און אלע זאכן כל דבריו, זאל א מענטש טון מיט דעם תכלית, אז א גאנצע צייט זוכט ער און ער איז עוסק אין משיג זיין דעת פון דער אייבערשטער, אלעס, די תכלית פון א מענטש איז 24 שעה. יעצט דאס איז א גרויסע יסוד, די חסידים זענען געווען זייער פארנומען מיט דעם יסוד, די די ט"ז אין אבן העזר סימן כ"ה טייטשט דארטן, שב לכם משכימי קום אחרי שבת אוכלי לחם העצבים כן יתן לדידו שינה, איז דארטן דא זייער א א שטארקע ט"ז וואס די חסידים האבן עס גע'חזר'ט. מען דערציילט א מעשה, מען דארף זאגן נאר בקיצור נמרץ, ס'גייט א מעשה מיט א חלום, אבער די נקודה איז אז די מ'האט געפרעגט די ט"ז איז געקומען אין חלום צו איינע פון די גרויסע צדיקים די אפטער רב, און האט אים געפרעגט צו צו אין זיין צייט איז שוין געווען נתגלה דער אור פון חסידות, האט די ט"ז געזאגט אז ס'איז געווען ליחידי סגולה איז שוין געווען נתפרסם דער דרך אין עבודת השם, די אלע בהירות'ן וואס בעל שם טוב האט געברענגט ווי אזוי א מענטש דארף דינען די אייבערשטער, ועיין, אזוי זאגט ער, מה שכתבתי בסימן כ"ה אין יענע סעיף, דארטן שרייבט דער די ט"ז, די טורי זהב ברענגט דארטן אז היינט איז די יארצייט פון די שווער פון די ב"ח, כ'מיין די יארצייט פון דעם ב"ח, די ט"ז די איידעם פון דעם ב"ח, איז די שרייבט דארטן אז די טייטש פון דער פסוק איז אז ס'דא מענטשן וואס זיי מיינען מ'קען נאר דינען די אייבערשטער אז מ'צורייסט זיך משכימי קום, מ'שלאפט נישט און מ'פאלט פון די כוחות, אז שב לכם משכימי קום מאחרי שבת, זיי זענען אויף שפעט ביינאכט, זיי שטייען אויף זייער פארטאגס, ס'איז א מורא'דיגע זאך אויב א מענטש קען עס באווייזן, אבער נישט נאר אויב ער טוט אזוי איז ער דבוק אין די רבונו של עולם, כן יתן רדידו שינה, די ט"ז אליין ער שרייבט די גאנצע הסבר, אפילו א מענטש דארף זיך אויסרוען, און א מענטש רוט זיך אויס כדי צו האבן כח עבודת השם, איז די זעלבע דרגה, אזוי זאגט דארטן די טורי זהב, ס'איז נישט דא קיין חילוק זייער שארף די שפראך דארטן, ס'איז נישט דא קיין שום חילוק אין די אין די דביקות פון א מענטשן, ממש די זעלבע אויב ער טוט עס מיט די ריכטיגע כוונה, ער לייגט זיך אזוי ווי א ערליכע איד, א חסידישע איד, מיט די גאנצע כוונה, מיט דעם גאנצן קריאת שמע שעל המיטה, מיט די גאנצע חשבון הנפש, און ער בידך אפקיד רוחי, און ער, די נשמה איז יעצט ביי די רבונו של עולם, די נשמה לערנט תורה ביי די רבונו של עולם, ער רוט זיך אפ וויפיל שעות ער שפירט ער דארף האבן, רוט ער זיך אפ כדי ער זאל קענען תיכף ומיד ווען די אויגן עפענען זיך אויף זאל זיין א יתגבר כארי, אה! דאס הייסט א איד, די אויגן געט זיך א עפען אויף, ער גיט א שפרינג, א נעגל וואסער איז א נעגל וואסער, גלייך דאנקען דעם רבונו של עולם, היינט ביינאכט איז די יארצייט פון רבי אלימלך, רבי אלימלך זאגט דאנקען אויף די ציצית און אויף די נטילת ידיים, צוויי זאכן וואס א מענטש האט יעצט אויף זיך, ארויס זאגן פון מח דאנק דיר, זאגט די טורי זהב דארטן אז א איד איז לעבט אזוי איז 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 24 שעה עבודה, ס'איז די זעלבע זאך אויב דאס איז וואס ס'פאדערט זיך, איז די רמב"ם דא אין פרק חמישי איז מרחיב מאוד מאוד ארום די ענין, אז א מענטש נעמט חלקי נפשו און ער האט מנוחה וואס ער דארף און האט צרכים וואס ער דארף אלע, אבער ער רעכנט עס אויס מיט מיט א מורא'דיגע יראת שמים, ער רעכנט עס אויס וואס ער דארף פאר זיין עבודת השם און ער נארט זיך נישט אוודאי. יא נישט אז ער זאגט, איך זאג עס בלשון ווערטל, אזוי האב איך אמאל געהערט פון פון א, איך ווייס נישט צו ס'איז, ער איז א לץ צו די ווארט איז געווען א לצנות'דיגע ווארט, אבער אמאל געהערט פון א איד האט ער געזאגט אז מיעוט שיחה פאר די גרעסטע מתמיד פון דור, איז מיעוט שיחה הייסט א סעקונדע, צו צו וואס האט ער געזאגט פאר ער איז געגאנגען אזוי תלמיד חכם, ער זאגט פאר אים איז מיעוט שיחה אפאר שעה אין טאג, ער דארף מקיים זיין דער קנין, ס'איז א לצנות'דיגע זאך. עס איז דא א מושג א מענטש דארף צרכי הנפש אזוי גייט די רמב"ם אויסרעדן, אבער מען נארט זיך נישט. צוריק צו די נקודה, מיט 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 מרחיב געווען פשוט צו געדענקען אז די יסודות וואס די רמב"ם זאגט איז די גרויסע יסודות וואס מען דארף אלעמאל חזר'ן, א מענטש קען עסן כדי ער זאל האבן בריאות נפשו און האבן ישוב הדעת און זיך אפרוען, וואס דאס זענען צוויי זאכן וואס בדרך כלל שטערט זייער זייער שטארק א מענטשן פון זיין לערנען און פון זיין עבודת השם, דאס שלאפן מיט די עסן, די עסן מאכט אים מיד, און די עסן מאכט אז עס זאל ווערן נתגשם, און די די שלאפן איז אן א סדר, אויב א מענטש ארבעט זיך אויס ער זאל וויסן וואס האב איך צו עסן, וואס דארף מיין גוף, וואס וואס לאזט נישט מיין גוף, וואס מאכט מיר קראנק, וואס מאכט מיר מיד, וואס שטערט מיר נאכמיטאג פון לערנען, און ער ארבעט זיך אויס ער זאל וויסן, דאס איז גוט צו עסן, דאס איז נישט גוט צו עסן, דאס איז די ריכטיגע צייט צו עסן, דאס איז נישט די ריכטיגע צייט צו עסן, אויב איך עס צופיל פארן גיין זיך אפרוען, קען איך נישט אויפשטיין פרי ווייל מיין גאנצע גוף איז זייער זייער פארמאטערט און מיד, ווייל די גוף איז מיד פון די צוקער און מיט אלעס, אויב איך עס נאכמיטאג אין די צייט, איז שפעטער די גאנצע נאכמיטאג פאל איך פון די, מיין קאפ פאלט איינשלאפן, וועלכע מינע עסן, אבער שפעטער קענסטו עסן. א מענטש עסט און ער האט בהירות און ער האט שמחה און ער האט געזונט, און די זעלבע זאך מיט זיך אפרוען, וויפיל ער דארף, ער זאל זיך אפרוען. אסאך פון די זאכן, מיר שטייען נאך אין די אין די טעג דא פון די אבילות פון פון רבי חיים קנייבסקי זכר צדיק וקדוש לברכה, רבי חיים קנייבסקי האט זיך אסאך אפגערוהט במשך דעם טאג, ער האט געשלאפן זייער זייער ווינציג, זייער זייער ווינציג ביינאכט, אבער ער האט געהאט סדרים במשך ימות חייו אז פארן צווייטן סדר האט ער זיך אפגערוהט יעדן טאג, ער האט זיך אפגערוהט, ער האט געכאפט כל מיני חשבונות וואו ער קען, ער פלעגט אויפשטיין טאקע האלבע נאכט און פלעגט דאווענען ותיקין, אבער פארן כולל האט ער זיך געגאנגען אפרוען. יא, ער איז געגאנגען, ער האט זיך אפגערוהט, געהאט כל מיני סדרים וואס ער האט זיך אפגערוהט, און די זעלבע זאך מיט די עסן, כידוע אז ס'איז געווען א מורא'דיגע סדר מיט די עסן, אוודאי יעדע מיטאג האט ער נאר געגעסן מיט די רעבעצן, ס'איז נאך א סוגיא פון שלום בית, יעדע מיטאג יעדע נאכטמאל, נישט ער האט זיך נישט געזעצט עסן אויב זי האט זיך נישט אוועקגעזעצט, די גרויסע מספיד נישט געווען אזא זאך, קיינמאל נישט, אויב זי זיצט נישט עסט נישט, אויב ס'איז נישט גרייט איז ער געגאנגען לערנען, געהאט סדרים ווען ער האט געגעסן, וואס ער האט געגעסן, א א בכל דרכיך דעהו, ס'איז מורא'דיג, מענטשן ווערן אינגאנצן פארקראכן פון דעם. ווייל ווען זיי גיבן זיך א נעם, הייבן זיי אן טון שטותים אין דעם אכילה און אין דעם שינה, אוודאי קענען זיי נישט אויסהאלטן, איז סיי די אכילה איז נישט, ס'איז נישט פאר גאט און נישט פאר דעם גוף, ס'איז נישט גארנישט, און יצר הרע כאפט א מענטש אזוי. דער רמב"ם זאגט, זיי משעבד כוחות נפשו, אלעס זאלסט עס טון ריכטיג, אז אויף די אופן העלפט עס מיר צו לערנען, און אויף א אופן וואס ס'העלפט מיר נישט צו לערנען, זאלסט עס נישט טון. די טרינקען מיט די עסן, ס'איז א מורא'דיגע עבודת השם, אבער ס'איז דאך אזוי אזוי יסודיש אז א מענטש זאל זיך קענען מרגיל זיין שטיקל ביי שטיקל. און דער גיין ווייטער, די רמב"ם זאגט בפירוש אז די משל איז אכילה, שתיה און אלע עניינים, ווען ער לייגט זיך, ווען ער שטייט אויף, זיינע תנועות, אלעס איז אז ס'זאל זיין נפש, די נפש זיינע זאל האבן כלים בריאים ושלימים לקנות החכמות. אז ער יעצט האט ער ריכטיגע כלים, געזונטע כלים, ער זאל קענען קונה זיין חכמה, און ער זאל קענען קונה זיין מעלות המידות און מעלות השכליות עד שיגיע לתכלית ההוא. דער רמב"ם זאגט עס זייער רייך דער שפראך, ווייל ער רעדט עס אויס אזוי, א מענטש דארף קענען קונה זיין תורה, א מענטש דארף קענען קונה זיין מידות, כל מיני חכמות שכליות, ווען א מענטש למשל איז צו שטארק פארמאטערט, איז אים שווער צו קונה זיין מידות. ווייל ער האט א נייע נסיון, אזוי ווי יעדע יעדע אנדערע נסיון וואס א מענטש האט, אז ער האט א נסיון אין התמדה ווייל ער טוט שטותים, א מענטש דארף א מענטש דארף זיך אויסארבעטן אז ער זאל האבן ער זאל נישט האבן די נסיונות, איך געב א דוגמא צו וואס דער רמב"ם מיינט צו פארשטיין די נקודה, ווען א מענטש למשל האט א נסיון ווייל זיין קאפ לויפט נאך נאך נייעס א גאנצע צייט, יעצט איז דא זאכן וואס ער קען טון ער זאל נישט האבן אזא גרויסע נסיון, די אמצעים, די זאכן וואס ס'ברענגט אים די נייעס, זאל נישט זיין ארום אים א גאנצן טאג, צו די טעכנעלאגישע זאכן, ס'איז סתם ער קלינגט אריין קווים א גאנצע צייט צו הערן וואס וואס הערט זיך, צו ער האט א בלאט וואס ער קוקט, יעדע אינדערפרי האט א מורא'דיגע נסיון, אז צו ער זאל קוקן אויף די קעפלעך פאר שחרית, צו נישט קוקן פאר שחרית, יעדער מענטש מיט זיינע נסיונות, ס'דא אבער א עצה אז א מענטש מאכט די נסיון קלענער, רבי ישראל סאלאנטער זאגט איינע פון די ערשטע נקודות אין עבודה איז, מאך די נסיון קלענער, ס'זאל נישט זיין דא, ברגע וואס ס'איז נישט דא, איז נישט יעדן מאל דארפסטו האבן א ריזיגע מלחמה, וואס יעדן צווייטן טאג פאלסטו דורך אין די מלחמה, א מענטש דארף קלענער מאכן די נסיון. די רמב"ם זאגט אז א חלק פון בכל דרכיך דעהו איז אז א מענטש זאל קלענער מאכן די נסיון, ווייל פשט איז ער העלפט זיך אליינס, ער ווייסט אז ער האט זיינע שעות וואס ער ווייסט די גוף דארף האבן כך וכך, זיין גוף דארף האבן די און די שעות זיך אפרוען, וועט ער האבן די כלים, כלים נפשיים צו קענען קונה זיין מעלות המידות, זיך קענען פירן ריכטיג אין שטוב, ריכטיג מיט בין אדם לחבירו, ריכטיג מיט קינדער, מען מוז האבן די ריכטיגע כלים אויף דעם. יא, יעצט די רמב"ם זאגט ווייטער אז ווען א מענטש עסט, דא ברענגט די רמב"ם אריין אז א מענטש עסט דארף ער מכוון זיין אל המועיל, און ווען ווען ער זאגט מועיל איז די טייטש עסן וואס העלפט די גוף פון די מענטשן, אינטערסאנט די רמב"ם זאגט וכשיזדמן שיהיה ערב יהיה וכשיזדמן שיהיה בלתי ערב יהיה, דאס הייסט אזוי, א מענטש איז נישט מחויב זאגט די רמב"ם אז ער זאל נישט עסן מאכלים וואס האט א טעם, פארוואס? ווייל ער ארבעט אויף זיך, אויב דאס איז געזונט, נו, איז דאס האט עס א געשמאקע טעם אויך, בסדר, א געשמאקע טעם, אבער ער עסט עס ווייל דאס איז וואס איז געזונט, איז דאס האט עס נישט קיין געשמאקע טעם, האט עס נישט קיין געשמאקע טעם, ער גייט נישט לפי הערב, ער גייט לפי וואס איז געזונט און וואס איז נישט געזונט, וואס איז מועיל נישט וואס איז ערב. יא. יא, אינטערעסאנטע זאך, דער רמב"ם דארטן זאגט אז אין חכמת הרפואה איז איז אויך דא א מושג אמאל א מענטש א געשמאקע עסן קען אמאל העלפן פאר די מענטשן אז ס'זאל בארואיגן די מענטשן, דארף מען וויסן פונקט וואס די רמב"ם, ס'איז א הרחבה כשלעצמה, איך דערמאן עס נאר ווייל דאס זאגט די רמב"ם, אבער מיר זאגן אויס די משלים פון די רמב"ם, ס'איז כדי צו וויסן ווי רייך די ענין איז, די רמב"ם זאגט אזוי, ס'איז זייער אינטערסאנט, וכן מי שהתעורר עליו מרה שחורה, א מענטש וואס האט ער ליידט אויף דעם, אויף מרה שחורה, יסירה זאל עס אוועק נעמען, בשמיעת ניגונים במיני זמר. וויסן א מראה מקום, פרק חמישי אין די רמב"ם בשמונה פרקים, ער זאל עס אוועק נעמען מיט הערן ניגונים, ובטיול הגינות ובבניינים הנאים, ער זאל גיין אין א פלאץ וואס איז דא גראז און ס'איז דא שיינע זאכן, דער נפש. יא יא. אזוי ער זאגט אין ענגליש זאגט מען רילעקס, עס איז דא זייער וויכטיג, ס'איז דא אסאך וואס די נפש דארף עס האבן, ער זאל ער זאל זיין מיט מענטשן און פארברענגען, ער זאל מרחיב זיין די נפש וואס זאל קענען אוועק נעמען די מרה שחורה פון אים, והכוונה בכל זה, די רמב"ם דערמאנט אונז שיבריא גופו, ותכלית הכוונה בבריאות גופו, לקנות חכמה. די תכלית איז ער זאל קענען קונה זיין חכמה. יעצט די רמב"ם דערמאנט אונז די ענין, ווייל ס'ליגט אזוי אזויפיל זאכן אין דעם. כ'גיי געבן נאך א דוגמא צו די דוגמא וואס די רמב"ם ברענגט, ווייל מ'דארף וויסן די דוגמאות וואס איז נוגע מדי יום ביומו. ס'איז דא אסאך מענטשן וואס זיי דארפן זיך העלפן ביי א מומחה לבריאות נפשם. זיי זענען זייער דערשראקן, זיי האבן פחדים, און זיי גייען צו א מענטשן אבי זיי זאלן נישט זיין דערשראקן אזוי פון כל מיני זאכן, און זיי דארפן האבן א הילף פון א מומחה זאל זיי זאל זיי געבן דעם די כלים מהלכי המחשבה ווי אזוי נישט צו ליידן אויף די אלע זאכן, איז די די רמב"ם זאגט די די טוסט א מענטש זאגט אזוי איך ווייס נישט צו איך טו עס לשם שמים, איך מיין איך מוטשע זיך איך טו עס נישט לשם שמים. א מענטש זאל זיך אבער מרגיל זיין יא צו טון זאכן לשם שמים. וואס מיינט אז א מענטש איז זיך מרגיל? די לשון פון דעם רמב"ם, מען דארף לערנען די רמב"ם אינעווייניג כמה פעמים, די תכלית בריאות גופו איז צו קונה זיין חכמה. אז א מענטש האט נישט קיין געזונטע גוף און א געזונטע נפש, ביידע. געזונטע גוף מיינט פשוט נישט זיין קראנק די גוף, ער דארף האבן א גוטע מערכת, ער דארף האבן א געזונטן גוף, און בנוסף לזה דארף א מענטש האבן א געזונטע נפש, כ'מיין אז מ'וועט זאגן פאר א מענטשן אז ער זאל לערנען תורה לשמה, ס'איז א פשוטע דוגמא, ס'איז אסאך גרינגערע דוגמאות אפילו, און מ'טאר נישט לערנען לקנטר, און מ'טאר נישט לערנען פאר די סארטן זאכן, א מענטש וואס האט נישט קיין געזונטע נפש, ווי קענסטו אים זאגן ער זאל נישט לערנען לקנטר? ער איז אזוי צופייפט, ער איז אזוי צו, האט אזויפיל חשבונות מיט מענטשן, אז ווען ער זיצט מיט א חברותא, ס'איז נישט שייך, ס'איז נישט שייך אז ער זאל אינזינען האבן די רבונו של עולם, ער דארף האבן ערשט א געזונטע נפש, ער איז צופרידן מיט זיך, ער איז פרייליך, ער פארשטייט וואו ער דארף צוקומען, ער ווייסט ווי אזוי וואו צו לייגן אין קאפ זיינע הצלחות, וואו צו לייגן אין קאפ זיינע זאכן וואו ער איז נישט מצליח, באופן וואס די חלק וואס איז נישט מצליח, איז די חלק וואס ברענגט אים לידי ענווה, ס'ברענגט אים לידי אמת, ס'ברענגט אים לידי אז יעצט ביסטו א כלי צו לערנען, חלק וואס ער איז יא מצליח ברענגט אים לידי שמחה. מען דארף קענען זיך אויסארבעטן צו האבן בריאות גוף און בריאות הנפש, און נאכדעם א מענטש וועט טון א מצוה קען ער מקיים זיין וואס שטייט אין א חסידישע ספר, ער קען מקיים זיין וואס שטייט אין די ראשונים, וואס שטייט אין שולחן ערוך, מען קען נישט מקיים זיין די אלע זאכן אויב א מענטש האט נישט א געזונטע גוף און א געזונטע נפש, איז יעצט ווען דער מענטש איז יא פארנומען צו האבן א געזונטע גוף און א געזונטע נפש, א מענטש זאל פארשטיין, די תכלית איז איין תכלית, ער זאל קונה זיין חכמה פון די אייבערשטער, דעת, השגה, וואס דאס איז תורה, דביקות, קרבת אלוקים, די אלע זאכן, א מורא'דיגע תשוקה אויף תורה מיט אויף די זאכן, אבער ס'איז נישט שייך אויב א מענטש וועט נישט אויסארבעטן זיין נפש מיט די אלע זאכן, און דער רמב"ם זאגט אונז אז ס'איז טאקע אמת אז ס'איז דא א גאנצע רשימה פון זאכן וואס א מענטש דארף טון כדי צו האבן ריכטיגע כלים, און ליידער ליידער, ס'איז אינטערעסאנט ווען מ'קוקט עס מיט דעם קוק ווינקל, ליידער זייער אסאך מענטשן, איז די פשט אזוי, מ'איז פארנומען מיט זייער אסאך זאכן, אדער מיט פרנסה, מיט מאכן געלט, ס'איז נישט די זעלבע זאך, זייער אסאך מאל ס'איז נישט די זעלבע זאך, ס'איז דא פרנסה ס'איז דא מאכן געלט, עס איז פארנומען, און נאכדעם האט עס נישט קיין כח אויף גארנישט, איז ער פארברענגט צייט, האט ביטול זמן, און דער מענטש מיינט אז זיין איינציגסטע פראבלעם איז אז ער איז נישט גענוג, ער איז נישט קובע עתים גענוג צייט. איז דער מענטש זאגט, אקעי, מען גייט זיך נעמען, איז ער גייט פרובירן מוסיף זיין צען מינוט אין טאג צו לערנען, אזא סארט זאך. לפי דער רמב"ם, איז דער מענטש נישט גענוג משקיע צו בויען זיינע כלים, צו קונה זיין חכמה. ווייל א מענטש, כל ימות חייו קען ארבעטן, באלד וועט מען זען די רמב"ם וואס זאגט ס'איז א לאנגע ארבעט, ווייל אזויפיל פרטים דארף א מענטש האבן כדי צו זיין ראוי מער און מער צו השגת החכמה, אזוי ווי מיר האבן יעצט געזען, ווען א מענטש זאל אויסארבעטן זיינע זיינע זמנים ווען ער עסט און זיינע סארט מאכלים וואס ער עסט אויף א אופן ס'זאל אים העלפן, וואלט ער געקענט משנה זיין זיין דאווענען, זיין לערנען, און ס'איז א לאנגע ארבעט און א מענטש איז נישט עוסק אין דעם על כל פנים זייער אסאך מענטשן זענען נישט עוסק אין דעם און נישט גענוג. ווען א מענטש זאל מסדר זיין אזוי מ'האט פריער געזאגט די בריאות נפשו, מען מיינט אז אז צו העלפן דעם נפש איז נאר פאר איינער וואס איז קראנק אויף דעם נפש. נאר מענטשן וואס זענען אזוי קראנק אויף דעם נפש אז זיי שפירן זיי קענען גארנישט טון, זיי גייען זיך העלפן. אבער ס'איז נישט אמת, ווי דער רמב"ם זאגט דא, יעדער מענטש דארף זיך העלפן זיין נפש. נאר אויב א מענטש שפירט נישט כאילו ער איז צופליקט און צוקראכן, כאפט ער נישט אז ער דארף בויען זיין נפש. אזוי קראנק אז ער כאפט נישט. איך מיין נישט צו זאגן ווייל ער איז אזוי קראנק אז ער כאפט נישט, איך וועל זאגן וואס איך מיין, ס'איז דא אויכט אפשר אזא סארט זאך, ס'איז דא אזא בחינה, א מענטש כאפט נישט אז ער איז א חולה, דער רמב"ם זאגט עס אין פירוש המשניות, אז די סימן פאר א חולה איז אז ער קען נישט טועם זיין ערוב מיט מיט מר, ער קען נישט די חילוק, אבער ס'איז דא נאך א זאך, היינט מענטשן העלפן זיך פאר יעדע זאך נאר אויב ער מוז, ווען שפירט א מענטש אז ער מוז? אויב פשט איז אויב נישט גייט ער גייט ער נישט קענען לעבן מיט א משפחה, אויב נישט גייט ער נישט האבן קיין שום געלט, אויב נישט גייט גייט ער אויסגיין פון הונגער, אויב אזוי מען דריקט אים, די משפחה זאגט אים הער זיך איין דו מוזט גיין זיך העלפן, דו מוזט גיין, דו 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 מאכסט אן צרות יגון ואנחה פאר די משפחה מיט בושות מיט דו מוזט, ער שפירט אז ער מוז און ער שפירט אז ער שטארבט שוין מרוב עגמת נפש, לויפט ער פרובירט ער אמאל, נישט אלעמאל. אפשר פופציג פראצענט איז דא א ענין ער זאל זיך העלפן, אדער ווען א מענטש איז יונג, א בחור, מען שטופט אים נאך ער זאל זיך גיין העלפן, ווען א מענטש שפירט הער זיך איין, ס'איז נישט געפערליך, ס'איז נישט געפערליך, ברוך השם, ער שטייט אויף אינדערפרי, ער האט א נארמאלע לעבן, על כל פנים ביחס, זאכן קלאפן, זאכן גייען, די זאכן וואס וואס ארבעט נישט, די די עניינים וואס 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 איז נאכנישט אזוי גוט, נו, איך האף כ'וועל ווערן א גרויסער עובד השם איין טאג. אבער עס איז נישט ריכטיג. עס מיינט נישט אז יעדער מענטש דארף צאלן געלט יומם ולילה צו גיין צו פסיכאלאגן. מען מיינט צו זאגן אז די התבוננות פון דעם, די בריאות הנפש ברענגט השגת החכמה. בריאות הנפש ברענגט השגת החכמה. ווען ווען א מענטש האט ענווה, קען ער זיין א לומד מכל אדם, ער קען איין שחרית אין שול איין שבת קען ער לערנען הונדרעט זאכן וואס ער זעט ביים מענטש הנהגה טובה, ער ווערט משוגע אויף דעם, ער האט געלערנט הנהגה טובה, ער האט געזען א ערליכע איד האט געטון א חסד, ער האט געזען א ענווה פון א ערליכע איד, ער האט געזען א תפילה, ער ווערט משוגע, ער האט געלערנט טויזנט זאכן היינט, אבער כדי צו האבן אביסל ענווה, כדי ער זאל קענען זיין א לומד מכל אדם, דארף א מענטש זיין א דארף א מענטש זיין בריאות בריא בנפשו, ווייל א מענטש וואס איז נישט בריא בנפשו קען נישט זיין קיין עניו, ער איז פארנומען מיט 150 טויזנט חשבונות, מיט נאר צווישן מענטשן מיט אזעלכע סארטן זאכן, ס'שטערט אים פון זיין עבודת השם, ס'איז א שאד, ס'איז א מורא'דיגע שאד, איז א מענטש איז זיך מתבונן, ער איז זיך מתבונן, אין וואס זאל מען זיך מתבונן זיין, וואס וועלכע זאכן שטערט אים אין עבודת השם, ער זוכט ער זוכט עצות צו זיך העלפן אין די סארטן זאכן, ער איז מעיין אין ספרים וואו ער קען העלפן, וואו ער קען טרעפן א תשובה צו דער סארט זאך וואס ער מוטשעט זיך, ער דאווענט אז דער אייבערשטער זאל אים אריינשיינען אין קאפ, אבער ער ווייסט אז ער דארף האבן בריאות הגוף ובריאות הנפש אלס כלים אויף השגת החכמה. יא, מ'האט זיך פארברייטערט ווייל נישט אלעמאל כאפט מען אז דער זאך האט אין בכל דרכיך דעהו, און דער רמב"ם זאגט עס בפירוש די די ווערטער. איז איז זייער וויכטיג, די רמב"ם אוודאי נאכן רעדן וועגן עסן, בכל דרכיך דעהו אין עסן, און בכל דרכיך דעהו אין בריאות הנפש, רעדט די רמב"ם וועגן בכל דרכיך דעהו ווען מען האנדלט מיט געלט זאכן, ער גייט אריבער צו די אלע זאכן, אז די תכלית איז אז די פארדינען געלט איז כדי ער זאל קענען נוצן די געלט אויף גוטע זאכן, און נוצן די גוטע זאכן איז אז ער זאל קענען משיג זיין לדעת את גדלות השם יתברך עד כמה שאפשר, דאס הייסט אזוי, א מורא'דיגע דערהער וואס מען כאפט נישט אלעמאל, דער רמב"ם זאגט א מענטש פארדינט, נו, טו גוטע זאכן מיט דיינע געלט, איז וואס איז בדרך כלל גייט גלייך אריין אין מענטשן, איך וויל קענען געבן צדקה. ספעציעל אז דער אייבערשטער העלפט א איד און ער פארדינט גאנץ שיין, און און ס'גייט דאך א מורא'דיגע תאווה, תאווה אין די בריאה געפערליך, רוצה מנה, יש לו מנה רוצה מאתים, און די תאווה ענדיגט זיך קיינמאל נישט, ס'ווערט נאר שטערקער און שטערקער, יש לו צוואנציג מיליאן וויל מען פערציג, און אזוי איז דאך בחוש, מ'זעט דאך טויזענטער היימישע אידן עדים אויף דעם מאמר חז"ל, איז א מענטש איז זיך מנחם, א מענטש זאגט אזוי, איך וויל קענען העלפן און און מענטשן לאזן זיך קאסטן, לאמיר רעדן דעם אמת, מען העלפט פאר עניים און פאר אלמנות, און מען העלפט פאר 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 תורה און פאר אלע זאכן, און ס'איז באמת, ס'ווארעמט אן די הארץ, ס'גיסט זיך מיליאנען, ס'איז א מען דארף מען דארף רעדן בשבחם של של אידישע קינדער, אזוי דער קדושת לוי ברענגט די תנא דבי אליהו, מצוה לספר בשבחן של ישראל. ס'איז מצוה לספר בשבחן של ישראל, ס'איז אזוי ווי תפילין, דער אייבערשטער רעדט מי כעמך ישראל, מיר דארפן עס אויך זאגן, ס'איז אמת, אבער ס'איז דא א מורא'דיגע דערהער, דער רמב"ם זאגט, סוף כל סוף, די גרעסטע פראבלעם וואס דער מענטש האט איז אז ער איז נישט משיג גדלות הקדוש ברוך הוא. מיר זענען אפשר נישט איינגעוואוינט אין די שפראך, וועל איך נאכאמאל מסביר זיין וואס הייסט משיג זיין גדלות הקדוש ברוך הוא, אריין נעמען אין זיך ידיעות פון תורה, אויף א ריכטיגע אופן, ידיעות אין תורה מיינט אז ער לערנט וועגן א מצוה, ער לערנט וועגן א יום טוב וואס גייט קומען, הבא עלינו לטובה, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין געזונט און שטארק קומט א פסח, ער וויל עס דערהערן אנדערש, ער וויל נישט א טאג פאר פסח הערן עפעס א שיעור צו האבן עפעס איבערזאגן, ניין ניין ער וויל עס מתבונן זיין שלושה ימים קודם החג, דערהערן וואס הייסט יציאת מצרים אויף א נייע דערהער, מיר האבן דאך קיינמאל נישט משיג געווען יציאת מצרים באמת, יא, עס איז דאך פשוט אזוי, יעדע יאר אז א מענטש הארעוועט די אייבערשטער קען אים געבן א נייע אור, די מצוה פון יציאת מצרים, תפילין איז א חלק פון יציאת מצרים, די גאנצע קדש בו כביכול וואס מען זאגט דארטן, אונזער גאנצע אמונה, די קריעת ים סוף, אלעס אלעס איז געבויט אויף דעם. א מענטש וויל עס דערהערן בעסער, ס'איז אים מורא'דיג וויכטיג, ווייל אויב וועט ער עס דערהערן בעסער וועט ער בעסער וויסן די אייבערשטער איז א שליט על כל, א מענטש וועט אלעס וויסן בעסער, איז א מענטש וויל אויסגעבן געלט, איך גיי צוריק צו די לשון הרמב"ם, כדי צו קענען בעסער משיג זיין גדלות השם יתברך, אז אויף דעם איז די געלט. לפרנס עצמו באופן אז זיין גוף זאל פועל זיין אויף די ריכטיגע אופן ביז עס זאל קענען משיג זיין גדלות, איז דער רמב"ם זאגט איז נכלל אין דעם אזוי, אויב דארפסטו קויפן ספרים צו לערנען אדער א אנדערע וועג ווי די געלט קען דיר ברענגען די ידיעות אריין אין קאפ, איז דאס איז אלף בית, אבער דער רמב"ם זאגט אבער דאס איז אלע מיני זאכן. וואס איז ארום דער זאך, אבער זאלסט פארשטיין אז ס'איז ארום דער זאך. גיי מיר נישט, זיי מיר נישט יוצא המצוה מיט דעם, ווייל דו קומסט נישט צו צום פינטל. א מענטש דארף צוקומען צום פינטל ווען א מענטש לערנט די תורה און איז זיך מתבונן אין טעמי המצוות. די גאנצע תורה איז דאך טעמי המצוות, אויב מען איז זיך מתבונן אין דעם. גאנץ מסכת יבמות איז טעמי המצוות, ס'איז פרטים ווי אזוי ארבעט די מצוה, ווי אזוי גייט די מצוה, און א מענטש איז הארעוועט אין דעם, דער אייבערשטער שיקט אים צוריק א אור, אבער לאמיר פארשטיין דער זאך בעסער, ווען א מענטש, לאמיר זאגן, לאמיר ארויסברענגען א פשוטע דוגמא, א מענטש האט פארדינען אביסעלע געלט, און און ס'איז דא א ספק, א צד, אז זיין זון דארף האבן א אינגערמאן זאל לערנען מיט אים. אז זיין זון מוטשעט זיך אביסל, ער ווייסט נישט ער זאל יא פאלגן דעם מנהל, נישט פאלגן דעם מנהל, עס איז אסאך געלט פאר אים, קען זיין ער קען עס דאס, אבער עס איז אים שווער, חוץ פון די אלע חשבונות פון צאלן פאר חינוך וואס עס ברענגט גרויסע תוצאות מיט סגולות, אבער וואס דאס איז אויך אמת לאמיתו, אבער דער רמב"ם יעצט, דער רמב"ם, דו גיבסט יעצט געלט אויף לדעת את השם. דאס איז די, אין ענגליש זאגט מען הייעסט פריאריטי, דאס איז די, ס'איז די שטערקסטע תכלית, אלע זאכן זענען נאנט צו דעם, דאס איז, ווי זאגט מען, דאס איז ברויט מיט פוטער, דאס איז די זאך אליין, וואס אויף דעם האט מען באשאפן די בריאה, ווייל מיט א מיט א השתדלות, יא, נאר דער אייבערשטער קען אריין שפעטער, השם יתן חכמה מפיו דעת ותבונה, דו צאלסט געלט אז די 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 קינדער זאלן מער קענען דער אייבערשטער, און די זעלבע זאך בכלל צאלן פאר חינוך און צאלן ווען א מענטש האט אינזינען, מען דארף עס אינזינען האבן בכל דרכיך דעהו, ער האט אינזינען ווען ער צאלט פאר זיינע מוסדות פאר זיינע קינדער, עס איז נישט לייכט, עס איז אסאך געלט, מענטשן מוטשען זיך זייער שטארק, אבער די רמב"ם לייגט עס אריין אין די אלף, אזוי די סדר היינטיגע צייטן, אז מען דארף עס צאלן פאר די מוסד, און די מוסד האט א מלמד, און די מלמד לערנט מיטן קינד, און סוף כל סוף אסאך ידיעות אין אידישקייט וואס דו וואלסט געדארפט לערנען מיט דיין קינד איז די די מוסד לייגט עס אריין, פשוטע זאכן, און אויסלערנען עברי מיט דאווענען, וואס איז דאס? די רמב"ם זאגט, דארטן גיבסטו א חוצפה, א מענטש איז מקבץ ממון, אויף וואס? כדי אז ס'זאל קענען זיין לדעת את השם, מען זאל געבן אויף חינוך הילדים, בנים בנות די אלע זאכן, דאס אמת'ע אמת'ע די שכר לימוד איז דער זאך אליינס. קען גיין אויף א פשוט'ע אופן אויך, אזוי כדי צו האבן צו עסן ווי א ערליכע איד, האבן קענען לדעת את השם, צו קויפן א גוטע טיש מיט א גוטע בענקל, יא יא יא, 100 פראצענט. א גוטע בעט צו זיך אפרוען וכו' וכו'. איז דו לייגסט צו, און דאס ליגט אין די ווערטער אין די רמב"ם אויך, אז עסן כדי מען זאל קענען עסן געזונט און שטארק און זיך אפרוען האבן א א בעט כדי מען זאל קענען טאקע מיט א ישוב הדעת זיך אפרוען, אוואדע אוואדע, דער רמב"ם זאגט עס ממש בפירוש אז ער זאגט אזא לשון שימצאהו לחושי גופו, דאס הייסט דו גיבסט געלט אז די גוף זאל קענען זיך צושטעלן, אז די גוף זאל קענען שפעטער זיצן און לערנען און משיג זיין את השם, אבער דאס איז די מעגל, דאס איז ארום. וואס דאס איז נישט ווייניגער, פארקערט, בכל דרכיך דעהו, אבער ערשט האט מען געזאגט אז עס איז דא דוגמאות וואס דו האסט געצאלט געלט לדעת את השם, די ערשטע, די ערשטע רינג פון דעם. פארוואס די שכר לימוד איז אזוי, פארוואס שכר לימוד איז אזוי, ס'איז שווער, יא, איך גיי נישט יעצט אריין אין דעם, אבער מען זאל וויסן די הגדרה פון דעם, דאס איז געבן געלט לדעת את השם, אדער, פאר איך גיי צוריק נאכאמאל צו וואס דו האסט געזאגט, א מענטש, א אינגערמאן, ער וויל א חברותא, כדאי אויסצושמועסן, ער וויל א חברותא וואס איז פאסיג פאר אים, ער טרעפט נישט, ער זוכט, ער האט שוין געזוכט אסאך מאל און ס'גייט נישט, און ער ווייסט אז ער וועט צאלן, ער וועט שיין צאלן, קען ער צאלן פאר א אינגערמאן זאל לערנען מיט אים, און היינטיגע צייטן, עס וועט נישט גיין פאר 200 דאלער א חודש, עס וועט נישט ארבעטן אזוי, עס וועט קאסטן געלט, ער זאל קענען האבן א חברותא וואס לערנט מיט אים אלע טאג, און ער לערנט, און עס איז א גוטע חברותא פאר אים, און זיי לערנען וואס ווי אזוי ווי ער דארף, אבער ער טראכט וואס, איך קוק וויפיל מענטשן אין שול האבן א חברותא אן דעם וואס זיי צאלן, אפשר גיין צו די גבאי, אפשר טרעפן דאס, איך דארף צאלן ווער ווייסט וויפיל, ס'קען זיין אפאר הונדערט דאלער א חודש, ס'קען זיין אפאר טויזנט דאלער א חודש, לפי הענין, אזא סארט זאך. עפן אויף א רמב"ם, עפן אויף א רמב"ם, יעדער מענטש מיט זיינע יכולת'ן, אבער ס'איז אמת, א מענטש האט געצאלט געלט לדעת השם, און וויפיל מענטשן האבן עס געטון, און זיי און זיי האבן געהאט טרערן ביי זייער סיום הש"ס, נישט נאך צוויי יאר, נאר נאך צען יאר אדער נאך פופצן יאר, זיי האבן געצאלט טבין ותקילין פאר חברותות, און זיי האבן זוכה געווען לדעת את השם, א מין מענטש וואס האט מקיים געווען דעם רמב"ם, כפשוטו ממש, ס'איז אידישקייט, ס'איז נישט א זייטיגע זאך, ס'איז משנה דעם גאנצן מענטש, און ס'איז תכלית החיים, תכלית החיים, ער האט פארדינען געלט, און דאס האט ער געטון מיט זיינע געלט, דאס האט ער געטון מיט זיינע געלט. ס'איז מער תכלית אז דאס האסטו געטון מיט דיינע געלט, ווי דעם ווי דער אנדערע איד וואס האט געגעבן צדקה, ס'איז זייער איידעלע זאך וואס איך האב יעצט געזאגט, איך מיר מיינען עס צו זאגן מיט דעם מיט דעם רמב"ם, מען זאל פארשטיין. דער רמב"ם האט געזאגט אז א מענטש דארף אינזינען האבן ווען ער פארדינט געלט, אז וואס איז די תכלית פון די געלט אז איך זאל זיין א ערליכע איד, ווייל א מענטש איז געקומען אויף די וועלט צו זיין א ערליכע איד, נישט צו העלפן די רבונו של עולם. דער אייבערשטער האט וועגן ווי אזוי צו העלפן מוסדות'ן און אפילו עניים מיט אלמנות מיט יתומים, דער אייבערשטער האט וועגן ווי אזוי זיי צו העלפן. דער אייבערשטער האט דיר געהייסן זאלסט זיי תומך זיין און מען דארף געבן גרויס געלט פאר זיי כדי דיר צו מאכן א ערליכע איד. אז א מענטש זאל נעמען זיינע געלט און און ער זאל רחמנות, אפילו טיפער ווי רחמנות, זאל זיך פירן אזוי ווי דער אייבערשטער און גיבן זיינע געלט, צו העלפן צו העלפן אידישע קינדער, דו ווערסט א ערליכע איד מיט דעם, אבער דו דארפסט געדענקען אז מיט דעם ענין אז דו דארפסט זיין א ערליכע איד, אויב דו נוצט דאס צו שפירן אז דו ביסט שוין א ערליכע איד ווייל דו גיבסט שוין צדקה, דו ביסט נישט אנגעקומען צו די תכלית, ווייל מען קען נישט אנקומען צו א תכלית אויב מען ווייסט נישט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, און גוט וויסן און טיף וויסן ארייננעמען אין זיך אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, און לעבן מיט יענע ידיעה, און זיך מוסר נפש זיין אויף יענע ידיעה, ס'זאל ווערן טיפער אין די מענטשן, ס'ווערט א חלק פון די מענטשן, מיטן מיטן גיסן געלט ווערט מען נישט, באקומט מען נישט השגות השגת אלוקות, ס'איז א מצוה וואס אויב דו טוסט די מצוה ריכטיג, וועט עס דיר געבן א סייעתא דשמיא. איז האסטו צוויי אידן, דארף ארויס האבן די נקודה, ס'איז א איידעלע נקודה אין השקפה, אבער השקפה דארף מען מאכן איידעלער און איידעלער ביז מען קומט צו צו מער צום אמת, האסט צוויי מענטשן וואס גייען ארויס צו זיי צו פרנסה, ביידע ארבעטן, ביידע פארדינען, יעצט וואס האט ער געטון מיט די געלט וואס ער האט פארדונען, וואס האט דער אנדערער געטון, ביידע האבן געטון מצוות, ביידע האבן געטון מצוות, דער איינער האט גענומען די געלט און האט געצאלט פאר א חברותא זאל זיצן און לערנען מיט אים, און ער זיצט און לערנט מיט זיין חברותא, און און ער מאכט נישט אזויפיל געלט, ער מאכט נישט מיליאנען, וויפיל ער מאכט דארטן, ער נעמט א ריזיגע שטיק פון די געלט, ער צאלט עס פאר דעם, דער אנדערער האט גענומען געלטער און עס געגעבן פאר צדקות, דער רמב"ם זאגט אז דער מענטש לעבט מער א תכלית'דיגע לעבן, דער וואס גיבט עס, ווייל ער געדענקט אז זיין תכלית איז געווען לדעת את השם. ער געדענקט אז דאס איז מיין תכלית, איז אויב דאס איז מיין תכלית, איז ווען ער ארבעט למעשה, ער ווייסט, ער ווייסט וויפיל ער פארדינט, ס'איז נישט לייכט צו ארבעטן יעדן טאג אסאך שעות, ארבעט איז, ס'איז גוט פאר א מענטש, אבער ס'איז אמאל, ס'איז אמאל, ס'איז נישט לייכט, און סוף כל סוף ער פארדינט שוין וויפיל ער פארדינט, איז ס'ליגט אין זיין קאפ 24 שעה, אזוי די מציאות, טיף אין זיין קאפ ליגט אז ער ארבעט, ער ארבעט שווער, אבער ס'איז מיר כדאי צו ארבעטן שווער. ווייל וואס איך גיי פארדינען גיי איך נעמען און איך גיי דאס נוצן אויף א כלי איך זאל קענען וויסן אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, איך זאל קענען לערנען די הייליגע תורה און קענען לערנען די הייליגע תורה ריכטיג, און לערנען מיינט נישט נאר סתם לערנען מסכתות, ס'מיינט אלץ וואס ברענגט א איד צו זיין א איד, ער זאל לערנען בעסער הלכה און בעסער מוסר און בעסער אמונה, אלץ לערנען לערנען, און אוודאי גמרא תוס', יעדע זאך איז איז. איז צוריק צום פינטל, אז דער רמב ם די אלע קליינע שינויים וואס דער רמב ם ברענגט אין די לשונות ווייזט אונז ווי אזוי צו מקיים זיין בכל דרכיך דעהו בעסער, אבער אוודאי, איך גיי צוריק וואס דו האסט געזאגט, אז א מענטש דארף ארבעט צו פארדינען געלט און און ער קויפט מיט די געלט זאכן זאלן ברענגען ישוב הדעת, איז איז אין הכי נמי, אבער דאס דעמאלטס דארפסטו שוין אסאך מער אינזינען האבן, ווייל ס'איז זייער דארטן איז זיך זייער גרינג צו נארן, ער קויפט עסן כדי ער זאל קענען האבן ישוב הדעת, ער קויפט א שיינע שטוב און ער איז פארנומען כל ימות חייו מאכן בעסער די שטוב און בעסער די שטוב מיט אלע נארישקייטן און ארויספארן, דעמאלטס דארף מען אסאך סייעתא דשמיא מען זאל זיך נישט נארן, אבער אין הכי נמי. אויב ער ווייסט אז דאס גייט אים העלפן אויף עבודת השם, איז איינע פון די סימנים אז א מענטש טוט עס ריכטיג איז ווען יענער דארף עס אין די שטוב פאר עבודת השם, ווען דיין קינד דארף עס אויף עבודת השם. טראכט נישט צוויי מאל, נישט וואס דו האסט עפעס פון דעם, ווען א מענטש האט עפעס פון דעם איז דארף מען אסאך סייעתא דשמיא ער זאל זיך נישט נארן. ווייטער איז די רמב ם איז מרחיב נאך און נאך פון די זאכן אז ער זאל עס טון מיט נאך אסאך דוגמאות, נישט אלע דוגמאות וועט מען דא זאגן יעצט, די רמב ם רעדט נאך דוגמאות, נאך א דוגמא וואס די רמב ם ברענגט איז אז די רמב ם זאגט אז א מענטש לערנט חכמות, זאגט ער אז ער לערנט חשבון און אלע מיני תחבולות און ער רופט עס אן הנדסה, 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 און משיכת המשקלים, אלע אזעלכע סארטן זאכן. ענדזשענירינג, יא. גיאמעטריע, איך ווייס ווי מ'רופט עס די אלע זאכן. על כל פנים, א מענטש איז, ער לערנט די אלע זאכן, לייגט ער עס אריין אין תורה, די רמב ם איז אונזער דוגמא אויף דעם. די רמב ם די אלע חכמות וואס דער רמב ם האט דאך געוואוסט, צו ס'איז אין רפואה, דער רמב ם איז געווען א דאקטאר, צו די רמב ם איז אין קידוש החודש, אלע אזעלכע חשבונות ווי אזוי ס'גייט די חמה מיט די לבנה, מיט אלע ידיעות, אסאך מאל שפראכן קענען העלפן אביסל, היינט איז שוין דא אלעס אויף אבער מ'זעט דאך רש י נוצט אין לעזי רש י אנדערע שפראכן כדי ארויסצוברענגען די נקודות, און און ער ווייסט אז ער קען עס נוצן. חשבון אויף די גמרא מסכת סוכה און גענוג גענוג גמרות מיט חשבונות וואס מ'דארף וויסן אויף דעם, אלס לייגט ער אריין אז ס'זאל זיין אין עבודת השם. און ער זאגט אז איינע פון די זאכן וואס ליגט אין בכל דרכיך דעהו איז די דיבורים פון א מענטש. די דיבורים פון א מענטש, איך זע שוין די רמב ם דארף מער ווי איין שיעור, ווייל ס'איז אזוי, ס'טרעפט זיך אין יעדע מענטש און יעדע דוגמא דארף האבן א שיעור, אבער מיר האבן היינט עס געטון מ'וועט באלד זען אין ואהבת את ה' אלקיך. די רמב ם זאגט ווען א מענטש רעדט, איז ער זאל רעדן זאכן וואס ברענגען תועלת נפשו. אדער וואס זענען מרחיק נזק מנפשו או מגופו, אדער ער זאל רעדן ידיעת החכמה, ידיעת המעלות וואס א מענטש דארף צוקומען צו דעם, די שבח פון די מעלות. דער רמב ם האט דאך אין שפעטער אין אבות אליינס, וואו ס'שטייט אז מ'דארף ממעט זיין בדיבור, איז דער רמב ם דארטן איז מרחיב ס'איז דא פיר צו פינף חלקי הדיבור, ס'איז דא אזעלכע וואס איז א מצוה, און ס'איז דא וואס איז גוט צו רעדן, און און די רמב ם איז מסביר אז דא אסאך זאכן וואס א מענטש רעדט וואס גייט אריין בכל דרכיך דעהו, דאס אפילו עס איז נישט ממש א מצוה, אבער דו האסט גערעדט וואס הייסט וואס הייסט א גוטער איד, מעשות פון צדיקים, און ענייני חכמה וואס איז וויכטיג פאר דעם נפש צו וויסן, פאר דעם גוף צו וויסן, וואס מען האט פריער גערעדט, דו דארפסט וויסן ענייני הנפש כדי צו קענען בויען דיין נפש א געזונטע נפש, אז דו טוסט דאס ביסטו ווייטער מקיים בכל דרכיך דעהו, און מענטשן האבן משיכות. מענטשן האבן משיכות צו אלע מיני חכמות, איינער האט משיכות צו דער חכמה, איינער האט משיכות צו א צווייטע חכמה, און ער האט ליב צו רעדן וועגן דעם און פארברענגען וועגן דעם, דארפסט עס אינזינען האבן זאלסט עס קענען נוצן פאר עבודת השם, דארפסט אינזינען האבן אז מען קען עס באמת נוצן פאר עבודת השם. נאכאמאל דערמאנען היינט ביינאכט איז די יארצייט פון רבי ר' מיילעך, דער רבי ר' מיילעך רעדט זייער שטארק ממעט זיין בדיבור, מורא'דיג, וויפיל ממש ער זאגט מען דארף עס חזר'ן יעדן טאג, אז מען דארף ממעט זיין בדיבור, אבער די דיבור וואס וואס איז בתורה, אדער בשבח סתם אזוי, אזעלכע סארט דיבורים איז דאך ווייטער, א מענטש איז דאך באשאפען געווארן פאר פאר אזעלכע סארטן זאכן צו רעדן בדברי תורה לעמל פה, וועלכע וועלכע זאכן זאל מען רעדן, אלע אזעלכע סארטן זאכן. יעצט לאמיר אנקומען צום פינטל, הגם אז דאס איז א סוגיא וואס מען דארף זייער אסאך רעדן און ברענגען דוגמאות אז מען זאל עס קענען אנכאפן, אבער דער רמב ם זאגט אזוי. דער רמב ם רעדט דארט וועגן מילתא דבדיחותא אז מען דארף עס האבן פאר פאר בכל דרכיך דעהו, איז דער רמב ם זאגט אזוי, א מענטש זאל קענען אז יעדע זאך זאל זיין מיט א חשבון אויף עבודה, איז א מדריגה עליונה מאוד וחמורה. און נאר ווייניג מענטשן קומען צו אז אלעס איז טאקע אזוי. אבער דאס איז דאך א זאך וואס מען קען זען בחוש די מדריגות פון דעם. דאס הייסט, ס'איז זייער גרינג צו קענען זען אז נאך א זאך טוט ער מיט א ריכטיגע כוונה, נאך א זאך טוט מיט ריכטיגע כוונה, ווייל א מענטש האט דאך אין משך'ן טאג טויזענטער זאכן וואס א מענטש טוט. א מענטש לייגט צו קאפ צו בכל דרכיך דעהו, קען ער אריינלייגן מער און מער זאכן אין דעם פושקע. די רמב"ם רעדט אז נאר ווייניג מענטשן קומען צו, מיינט ער אז נאר ווייניג מענטשן קומען צו אז זיי לערנען נישט אריין קיין שום זאך אין מויל אויב ס'איז נישט 100% אופן המועיל. זיי זאלן נישט עסן נאך א, זיי זאלן נישט טרינקען נאך א גלאז וואסער, זיי דארפן עס נישט האבן. דאס איז זייער ווייניג מענטשן. אבער די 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 גראבע זאכן איז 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 לייכטער, פשט איז אז דאס זאכן דאס עסן נישט, ער ווייסט ס'איז זייער נישט גוט פאר אים. ס'איז אין אלע עניינים איז אזוי, אזוי ווי ס'איז דא אין עשה דא אין דיבור. יעצט אין אלע, יעצט אנקומען צום פינטל, זהו אשר ביקש ממנו יתברך, שנכוון אליו, מען זאל עס מכוון זיין, באומרו, ואהבת את ה' אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. דער רמב"ם לערנט אנדערש ווי מיר לערנען בדרך כלל. רוצה לומר, בכל חלקי נפשך, אין אלע חלקים פון די נפש, שתעשה תכלית כל חלק ממנו תכלית אחת, והיא לאהבת השם יתברך. דאס הייסט, א מענטש דערמאנט זיך אינדערפרי אז מען דארף אפלעבן דעם טאג אויף אזא סארט אופן. ער דערמאנט זיך אינדערפרי, וואס גייסטו טון גלייך נאכן דאווענען? וואס גייסטו טון? גייסט עסן פרישטיג? בסדר גמור, עס א גוטע פרישטיג, א גוטע פרישטיג, זאל האבן כח, אפילו אויב דארפסטו האבן כח נאר אז אז זאלסט נישט ווערן אינמיטן די ארבעט, זאלסט נישט ווערן אויפגערעגט אויף אנדערע מענטשן. אפילו דו דארפסט האבן כח נאר צו קענען ארבעטן, ווייסט וואס דער רמב"ם זאגט ווי א איד דארף ארבעטן ערליכערהייט? מען לערנט פון יעקב אבינו זאגט דער רמב"ם, ווען דער רמב"ם רעדט ווי אזוי א פועל דארף ארבעטן, ער פירט אויס די לעצטע הלכה, מען לערנט עס זיך אויס פון יעקב אבינו, יעקב אבינו ביי לבן האט געארבעט פעסט אלע שעות וואס ער דארף ארבעטן, און און טאקע צוליב דעם איז ער רייך געווארן, אזוי פירט אויס דער רמב"ם, און דארטן שטייט א מענטש וואס פירט זיך ערליך, ער זאל עסן א גוטן פרישטאג, אבער האב עס אינזינען, ס'איז גלייך נאך קריאת שמע. ס'איז גלייך נאך קריאת שמע. האב עס אינזינען ווען דו עסט. און אויב דו ווייסט אז איין חלק פון דיין פרישטאג דארפסטו נישט נאר, ס'איז נישט גוט פאר דיר. ס'איז נישט גוט פאר דיר דער דער חלק פון דעם פרישטאג, ס'איז סתם צוקער מיט איך ווייס וואס, לא לא, נעם עס ארויס. א פרישטאג איז נישט אזוי, מ'קען עסן א געזונטע פרישטאג. רוב מענטשן דער פרישטאג זייער נישט די ערגסטע. אנדערע חלקים. און האבן רחמי שמים וואס מען עסט, איז די זאגסט גלייך האבן אינזינען אז דיין פרישטאג איז זיין מער מיט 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 א גדר מסוים, איין גדר מאך זיך, זאלסט אינזינען האבן ביי קריאת שמע אז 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 אלע חלקי הנפש, אלע חלקי הנפש, און דער זאך ברענגט אז א מענטש קען האבן חידושים נפלאים ביי יעדע קריאת שמע, ווייל מען קען נישט, קריאת שמע דארף נאך אינזין האבן די גאנצע קריאת שמע, אבער פאר קריאת שמע מיט ארום דעם קריאת שמע. ווייל אויב א מענטש הייבט אן מתבונן זיין אין דעם איז דאס מים שאין להם סוף, ס'איז מים שאין להם סוף, די דיבורים וואס העלפט אים, די דיבורים וואס העלפט אים נישט, ס'איז דא מענטשן וואס דו רעדסט מיט זיי, נאכן רעדן מיט זיי ביסטו אויפגעלעבט, ס'איז דא מענטשן וואס יעדע מאל נאכדעם וואס מ'רעדט מיט זיי ווייסט מען ס'האט נישט געטויגט, אפילו ווען ס'איז בכלל נישט לשון הרע, גארנישט מיט לשון הרע, לשון הרע איז אפגערעדט, דאס איז גרינג, ס'איז דא אמאל דו רעדסט מיט זיי דו שפירסט זיך אלעמאל נאכדעם, ס'איז געווען דא א פארביטערטע, ס'איז נישט גוט, דו ווילסט נישט, דו לויפסט נישט צו א גמרא נאכן רעדן מיט זיי, אדער ס'איז התפעלות, אלע מיני מצבים, ס'איז מים שאין להם סוף אז א מענטש זאל מתבונן זיין די זאכן וואס ער טוט, וועלכע זאכן העלפט מיר, וועלכע זאכן שטערט מיר, וואו קען איך טון א זאך וואס וועט וואס וועט מיר מער צוברענגען אז איך זאל קענען נעמען לדעת את השם. איז ס'איז באמת, זעט אויס אז מיר דארפן מער אסאך מרחיב זיין ארום דעם מהלך אין בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, איך האב נישט געטראכט אז די שיעור וועט אויסקומען אזוי ממש נאר אויף דעם רמב"ם, אבער מען עפנט עס אויף זעט מען וואס ס'ליגט אין דעם, מען דארף עס מרחיב זיין, אבער עס האט אונז געעפנט א נייע פתח אין דעם ערשטן פסוק אין קריאת שמע, אז א מענטש דעמאלטס נעמט זיך אונטער אז ער ווייסט אז דער אייבערשטער וויל פון אים, דאס וויל דער אייבערשטער, ער וויל קריכן דעם לייטער ווי מען זאגט אלעמאל, ער וועט טון איין זאך אויף אמאל און ער זאל זיך און ער זאל זיך האלטן מיט דעם, אבער די בכל דרכיך דעהו ליגט אין דעם ערשטן פסוק אין קריאת שמע, און דער רמב"ם'ס דוגמאות עפנט אונז א פתח אז א מענטש זאל עס טאקע קענען בסייעתא דשמיא חשבונ'ען ווי צו מקיים זיין. חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך.